Swlambai kha. Surang Bodol Club. Surang Bodol Club rok paio. Surang Bodol paikha. Surang Bodol Club rok. Surang Bodol. Jiteni tma. Jiteni bahai kani bwkha. Bwkha jirum da. Bodol ni. Acha, tinin khela, tabo pai, khela, mane paikha, paimani pore khe tinini winners parongkha. Chwng Surang Bodol ni tini thwngmani chwngno winner tinini. Acha, koi gol bai koi gol? Chwng 2 gol rikha borokno, borok 1 gol first rimani chwngno, erpore chwng second, third chwngno rikha ta. Duita gol? Duita gol rikha. Mane Surang Bodol 2, 2 gol bai winner wngkha chwng. Ha, age brai 1 gol. Acha, je chingnai party khe? Chennai party khe Chati self help group. Ha. Chati, Chati self help group. Acha, Chati self help group ra. Chingkha no? Age tini 15 August ni upolokhe twiwi je thwnglaimani Surang Bodol winner. Bwswk jon player bai bwswk jon player? Chwng 11 jon player chini reservation o duijon tongmani, borokno bo second time ma khlaikha chwng. Mata bokhe, acha. Age broni team o khe? Boroni team o khe. Ma khai bale phutu ma bujak bai da duibar duibar. Ake mino sa tournament ai por khe, rai bo tournament prostut tongo. Da, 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 thik ache. Nwng khalo iya chwngla. Bole kosle. Acha, keeper, nwng tini ni goalkeeper, nwng no, nini ringmung bai khe marang kha tini. Ang do. Ang tini prothom goalkeeper tongni. Jepha uyang mang rukja jani kri uyang ring ring kri rak lai khala wi ha. Ai phapu ring la rung mangkha. Nini mungkha? Ani mungkha Omorani Asto. Acha. Nwng tini ni Surang Bodol ni, Surang Bodol family members ni women's goalkeeper. Tini. Acha, thik ache. Hambai Surang Bodol members rok ni proti jara thwngna women's player rok no tini jora tei. Surang Bodol ki jai!